Mejora todos tus vídeos cinemáticos con este simple recurso. Los efectos de sonido. Es tan importante la imagen como el sonido. Y si no lo crees así, mira la diferencia. Vale, Mirko, pero ¿qué tipos de sonido puedo utilizar? Vamos allá. El Hush, para movimientos y transiciones. El Riser, para enfatizar mucho más un momento. Los Hits, para dar golpes dramáticos en los vídeos. Los Subdrops. Los sonidos ambiente, para meternos mucho más dentro del escenario. Y los sonidos de acción, como por ejemplo unos pasos. Ok, Mirko, pero ¿dónde puedo descargar estos sonidos? Bien, pues puedes descargarlos de YouTube, de páginas gratuitas o de páginas de pago como Epidemic Sound. Tranquilos que esto no es patrocinado. Epidemic Sound, ya sabes lo que hacer.